untuk menempuh keluarga baru. Jangan minta lagi, karena kalau nggak diminta pun dikasihnya itu. Udah, masuklah pengantin. Titip marangkup. Horas, horas, horas. Jadi, parjolo tutu mandokkon do hami, raja nami, sebelum pasahat hami ison, i ma balga do dipasahat tu pamoruon nami, i ma sinamot ni boru nami. Sebelum pasahat tu hamu, raja nami, mandokkon do hami, marga aha do ate tulang ni hela nami on? Tong do, do lek hamu begi. Mauliate ma, ianggo hami marga Sitanggang do. Mauliate ma, raja nami ni. Las roha nami mambege, hape marga Sitanggang do hape tulang ni hela nami. Puji ma Tuhan, i do tadokkon. Amin. Na marhahamaranggi di hita pe. Sada dope hita tu dolok tu toruan. Dison ampara doli. Hujalo hami sinamot ni borunta, boru nami, dipasahathon amang borunta, i ma marga Sitobu tu hami. Las roha nami, dison na ro do hami na pasahathon i ma sinamot ni boru nami. Nuaeng pasahat ma inang tu halak ni on, halak inang. Holan inang i pe maju, holan hamu inang. I do. I do. Jalo hamu do piring na inang. Oke. Oke, oke. I do. Nunga, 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 nunga inang. Mundur ma inang. Mundur ma inang. I do, i do. Jadi, tarsongon i ma haroro nami, hita na marhahamaranggi. Tung songon dia pe annon i, las ma roha ni hamu, hita na marhahamaranggi, hupasahat ma tu hamu, ampara doli. I ma. Mauliate ma di ampara nami, las roha nami, dipabotohon hamu, di naung ro hamu mandapothon hami, i ma siala bere nami. Nunga dialap ibana boru nami, ala tong muse boru Sitanggang. Las roha nami apala di tingki on. Jumpang songon na nidok ni natuatua. Hot pe jabu inna, tong do margulang-gulang, sian dia pe bere, tong do bere ni tulang, lumobi sadari on. Apala boru Sitanggang muse, lam martamba las roha nami di tingki on. Jadi do tutu, didok natuatua inna, bulung na martampuk inna, bulung simarlasuna. Hujalo hami nangkin tintin marangkup, tong dohonon nami ma angka pasupasuna. Jadi los on pe tu ho bere. Andorang so hutorushon, hupasahat ala adong dope dison, apala tulang tangkas. Jadi, pertama-tama kita ucapkan kepada Tuhan karena kita diberikan waktu dan tempat yang baik sehingga kita dapat berkumpul di tempat ini dalam keadaan sukacita. Jadi, di sini pertama saya sampaikan kepada Namboru, Namboru, selamat Namboru atas, apa namanya, pernikahan lae nami. Jadi, sehat-sehat Namboru, biar sehat-sehat lah. Jadi, dan begitu juga untuk lae kami. Jadi, lae, sesuai yang tadi telah kita jalani, lae telah terpasu-pasu. Jadi, yang dikatakan pendeta tadi, ya, kiranya dicamkan dan dilaksanakan. Jangan hanya didengarkan, ya, lae, ya. Didengarkan, dilaksanakan, dan dipahami. Jadi, biar rumah tangganya langgeng. Nah, seperti kata abang kemarin, untuk ke depannya dirubah segalanya, jangan seperti yang lalu-lalu. Jadi, kita kan sudah berumah tangga, jadi tingkah lakunya jadi orang yang berumah tangga, jangan tingkah laku seperti orang doli-doli. Jadi, bertanggung jawablah atas keluargamu dan bertanggung jawablah atas semua orang tua, mertua. Seperti abang bilang, ya kan, di sini kamu akan menyatukan tiga keluarga menjadi satu. Kalian berdua sama ito aja pusing untuk menyatukannya. Gimana lagi menyatukan namboru sama namboru yang dari ito. Nah, jadi harus rata, jangan ada berat sebelah. Kalau namboru nanti datang ke rumah kamu, kamu sayurkan daun singkong, ya pada saat namboru yang dari sana, ya dari daun singkong juga. Jangan ada. Jadi, anggaplah mertua atau apa itu orang tua. Orang tua kita hormati, kita pasti diberikan berkat yang lebih dari Tuhan. Ya, ito ya. Nah, jangan, sama juga ya, selamat ya. Jadi, untuk kita semua di sini, amangboru, ampara nami Sitanggang, mauliate ma didokkon hami tu hamu ampara. Olo, jadi, sip. Rap marniangniangkon ma hita di bagasan parumatanggaon lae nami dohot ito nami ni on da, ampara da. Olo, ampara. Asa menjadi keluarga na berbahagia ma ibana saonari sahat tu joloan ari. Jadi, horas ma di hita saluhutna, hatangki kira-kira hata tamba. Mauliate godang ma jolo tadok tu Tuhan pardenggan basa i, alani dilean do hahipason di hita ganup sude hita marsada-sada na pungu dison. Ba, las tutu do rohanta ma Andre, tu ho ma jo hudok da. Ari tiar. Las situtu ma rohanta da, sudena hita na pungu dison, boi marlas ni roha hita sudena da. Jadi di bagasan on, hudok tu berengku jo da, bere Andre. Mulai sekarang ya Bapak ya, harus patuh. Turut sama orang tua, turut sama inang boru Tanggang ya. Jangan kau sia-siakan boru Tanggang. Boru Tanggang ini boru Tanggangku juga. Ya. Jangan nanti kau buat nggak enaknya. Kami nggak suka kami begitu. Sekarang boru apa pun diambil sama kami boru Tanggang. Ini memang boru Tanggang kami. Ya, las tutu roha nami alani dapat mumusengan do boru Tanggang. Da bere da. Harus sopan ya sama martua ya. Jadi dison di hita sude na pungu hita sekeluarga ma hita da inang da. Ba las ma rohanta, ba mangaju ma hamu tu helamu haduan da. Ajari hamu ma helanta da. Ba mungkin anggo hami annon ate ndang masuk di pikiranna hata nami, mudah-mudahan ma hamu angka anggingku sudena boi dapot di rohana da. Mauliate ma, mauliate hudok tu Tuhan i, alani dilean do hahipason di hita ganup marsada-sada. Mauliate. Amin. Ya, terima kasih kita ucapkan pada Tuhan Yang Maha Kuasa, karena kita diberikan di sini berkumpul di Jambur Haji Baho. Andre berengku, kau udah banyak mendengar kata togar-togar dari pihak mana pun. Aku tidak tahu lagi bilangkannya pihak dari mana, dari mana. Hata togar-togar itu bahasa Bataknya nasehat. Itulah itu. Jadi itulah harus kuperhatikan. Jadi hata togar-togar itu jangan kau sia-siai, jangan kau sepelekan. Itu kalian dua-dua yang mengetahui itu. Ya, jangan kau samakan dulu sama sekarang. Jadi buat untuk Mama Andre. Mama Andre. Oke. Buat hamu ma. I do. I do, paroli. Jadi nangkin bere nga godang didok angka tulangmu. Satu pesan tulang, ingat, kita hidup tidak selamanya jadi tulang, tidak selamanya jadi boru, tetap akan berubah. Yang mau saya katakan, saat ini sudah berubah posisimu. Kamu harus bisa di tengah keluarga menunjukkan kelak menjadi seorang tulang. Ini benar enggaknya, kalau aku tulangmu, hanya kabar yang dengar. Kalau selama ini sikap kita kurang baik, satu aja pesanku, ingat patik kelima dikatakan, "Hormatilah ayah dan ibumu, agar lanjut usiamu di tanah yang diberikan Tuhan Allah kepadamu." Jadi, Debata na tarida. Tuhan yang kelihatan itu adalah orang tua kita. Yang jelas di hadapan kita itu adalah orang tua. Ketika hidupnya kita hormati, berkat Tuhan berlimpah. Jadi nggak panjang aku katakan kepada bere kami, yakin kami pasti akan kembali karena doa-doa kami semuanya, terlebih kepada boru kami. Apalagi las roha nami, boru Tanggang muse. Didok nangkin hot pe jabu i tong do margulang-gulang, manang sian dia, lumobi tingki on, boru si Tanggang muse. Boru, sidohononku, unang gabe marisuang. Boru Tanggang ho, ingkon boru Tanggang na tingkos. Di jolo ni simatuam, apala si natuatuam kandung ma baen. Ala na tangkas boru Tanggang do muse. Pangidoan nami do gabe salak bolu ni raja. Asa jumpang andor halungka togu-togu ni horbo, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma ho, iboto nami. Patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Di boru nami dohonon nami. Asa giring-giring ma inna tu gosta-gosta. Hatop ma mangiring-iring, huhut mangompa-ompa. Nang songon i di ampara nami, las roha nami di naung dipasahat hamu songon sinamot ni borunta. Dison dohonon nami antong, nunga hujalo hami sinamot ni borunta i, hami pe dohonon nami ma. Habang ma leang-leang tu huta sian balo. Horas ma tutu hami ma, hamu na mangalean, horas muse ma hami na manjalo. Emma tutu. Jadi boha. Bah, i do. Jadi tarsongon on ma paradoli. Sada do hita hubereng hami songon natuatua ma dohonon nami, balintang ma pamangke tumandalhon sitadoan, arinta do gabe na marhahamaranggi, ala tangkas do hita marsipaolooloan. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe, Ompung. Ala na ro ma hami. Gabe. Na loangan hami na marhahamaranggi. I ma di titik marangkup on, baen damang ma na denggan tusi, boti ma. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, otak dung sahuta. Na ro tu pesta huju di anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang ni pangoli on, na laho pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martapu, bulung ni simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Tangkali haudulan, baen panjomuran di rere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni si pe dialap bere. Sai hot do i boru, boru ni si pe dialap bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, otak dung sahuta. Na ro tu pesta huju di anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang ni pangoli on, na laho pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martapu, bulung ni simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Tamba hinsa, tamba hinsa.